Sampurasun. Dinten ieu Bu Guru bade ngajarkeun basa Sunda kelas genep SD, materina gambar nu patali jeung Pencasilat, kecap rundayan ing jeung ning, kalimah aktif jeung kalimah pasif, sareng aya soal jeung pambahasana. Mangga urang belajar sasarengannya. Gambar-gambar nu patali jeung Pencasilat di antawisna aya kendang, ikat, goong, tarompet, pangsi, jurus, bedog, tombak, keris, kujang, kuda-kuda, trisula. Mikawano kecap rundayan. Kecap rundayan nyaeta kecap asal nu geus make rarangken. Atau dalam bahasa Indonesia artinya kata berimbuhan adalah kata dasar yang sudah menggunakan imbuhan. Rarangken atau imbuhan dalam bahasa Sunda terbagi 4. Yang pertama, rarangken hareup. Di bahasa Indonesia disebut awalan atau afiks. Yang kedua, rarangken tengah atau sisipan atau infiks. Yang ketiga, rarangken tukang, akhiran atau sufiks dalam bahasa Indonesia. Dan rarangken barung atau dalam bahasa Indonesia gabungan atau konfiks. Kita mulai satu persatu ya. Rarangken hareup. Rarangken hareup nyaeta rarangken nu ditambahkeun di hareup kecap asal atau imbuhan yang ditambahkan di awal kata dasar. Contoh-contohnya atau contoh-contohna ar ditambahkan ke kata dasar asup. Jadi arasup dalam bahasa Indonesia artinya masuk. Lalu sirih ditambahkan ke bere, jadi silih bere artinya saling memberi. Lalu pa ditambahkan dengan panggih menjadi papanggih atau bertemu. Nah itu contoh dari rarangken hareup. Ke rarangken tengah. Nyaeta rarangken nu diselapkeun di tengah kecap asal atau imbuhan yang diselipkan di tengah kata dasar. Contohnya ar ditambahkan ke kecap asal atau kata dasar diuk menjadi dariuk. Kalau satu orang itu diuk, tapi kalau banyak orang menjadi dariuk atau pada duduk. Lalu al ditambahkan ke dahar jadi dalahar. Dalahar di sini menunjuk ke jamak atau orang yang lebih dari satu. Selanjutnya ada ditambahkan ke kasep menjadi gumasep, artinya berlagak tampan. Selanjutnya ada rarangken tukang. Nyaeta rarangken nu nempel di tukangeun kecap asal atau imbuhan yang menempel di akhir kata dasar. Contohnya ditempatkan setelah kata dasar cicing menjadi cicingeun, itu artinya pendiam. Lalu ing ditempel di akhir setelah mungguh menjadi mungguhing. Atau ning ditambahkan di akhir kata atau kecap estu menjadi estuning. Itu artinya pasti. Dan nu terakhir rarangken barung. Nyaeta gabungan dua rarangken atawa leuwih kecap asal. Atau gabungan dua imbuhan atau lebih pada kata dasar. Contoh-contohna ada imbuhan di depan pada kata dasar bawa yaitu pang dan imbuhan di akhirnya keun. Jadi pang bawakeun artinya tolong bawain atau tolong bawakan. Lalu ada imbuhan di depan pika dan imbuhan di akhirnya eun pada kata watir. Jadi pikawatireun. Nah itu artinya mengkhawatirkan.
Dan terakhir, ada kata depannya ka, lalu akhirnya an pada kata copet. Jadi kacopetan, itu artinya kena copet. Nah, itu contoh dari rarangken barung. Sekarang, kita akan belajar mengenai kecap rundayan rarangken ing jeung ning nu aya di akhir kalimat. Titenan kalimat dihandap atau perhatikan kalimat di bawah ini. Mungguhing negara Indonesia teh diwangun ku rupa-rupa bebedaan. Kecap mungguhing kaasup kecap rundayan rarangken tukang anu diwangun tina kecap mungguh ditambah ing menjadi mungguhing. Contoh lainnya, awak ditambah ing menjadi awaking. Bakat ditambah ing menjadi bakating. Rarangken tukang ing dilarapkeun karena kecap asal anu huruf panutupna konsonan. Seperti di contoh yang sana, awak itu kan huruf terakhirnya k itu konsonan, berarti tambahkannya ing, awaking. Lalu yang bakat di sana huruf terakhirnya t, berarti itu konsonan, maka ditambahkannya ing, jadi bakating. Sekarang ada contoh soal. Di handap ieu kecap-kecap nu ngandung rarangken tukang ing iwal. Kalau ada kata iwal itu artinya kecuali. A mungguhing, B kersaning, C awaking, D bakating. Ini jawabannya adalah B kersaning, karena kersaning ini make rarangken tukang ning seharusnya. Jadi kersa ditambah ning menjadi kersaning, bukan ing. Ayeuna urang belajar rarangken tukang ning. Tadi ing, sekarang ning. Rarangken tukang ning dilarapkeun karena kecap asal anu huruf panutupna vokal. Contohna, kersa huruf panutupna atau huruf terakhirnya a itu termasuk vokal. A, I, U, E, O. E yang ada garis atas sama e. E itu gabungan E sama U, itu juga vokal kalau dalam bahasa Sunda. Nah, jika huruf terakhirnya vokal berarti pakainya ning di akhir. Jadi kersaning. Lalu S2 huruf terakhirnya U itu juga vokal, tambahkan ning jadi S2ning. Sarupa jadi sarupaning, sabangsa jadi sabangsaning jika ditambahkan imbuhan atau rarangken ning. Di handap ieu kecap-kecap nu ngandung rarangken tukang ning iwal berarti kecuali kalian tinggal pilih yang kira-kira huruf terakhirnya konsonan. Jawabannya A, bakating. Nah, perlu diingat bahwa rarangken tukang ing atau ning gunana pikeun panganteg. Kita lanjut lagi. Nah, kenapa tadi bakating ya? Nah, bakating itu make rarangken tukang ing. Ayeuna urang lanjutkeun ka materi kalimah aktif jeung kalimah pasif. Titenan contohna nya. Nu kahiji Nana keur ngala cau. Nah, di situ ada J, ada C, ada O. Kalau dalam bahasa Sunda, J itu jejer. Tapi dalam bahasa Indonesia disebut juga subjek. Subjek biasanya berupa kata benda seperti nama orang, terus binatang, tumbuhan, bisa juga benda. Lalu ada juga C. C itu dalam bahasa Sunda namanya caritaan. Dalam bahasa Indonesia disebut dengan predikat. Predikat tindakan atau kegiatan yang sedang dilakukan oleh subjek yang pertama tadi. Dan terakhir ada O, objek. Dalam bahasa Indonesia sama juga disebutnya objek. Objek merupakan sesuatu yang dikenai tindakan oleh subjek. Coba dilihat kalimat pasif. Nah, yang asalnya Nana keur ngala cau, kalimat pasifnya menjadi cau keur diala ku Nana. Itu perbedaannya. Jadi yang asalnya caunya diletakkan di paling belakang, ketika pasif
jadi di depan. Tapi caritaannya juga diganti. Asalnya ngala jadi diala. Tapi untuk urutannya tetap J, C, O ya. Nuka hiji, Kang Amin mencit hayam. Ini artinya Kang Amin menyembelih ayam. Kalimah pasifna jadi hayam keur dipencit ku Kang Amin atau ayam sedang disembelih oleh Kang Amin. Yang kedua, Bapak ngala lauk di balong atau ayah atau bapak mengambil ikan di kolam. Kalimah pasifnya lauk dialaku bapak di balong atau ikan diambil oleh ayah atau oleh bapak di kolam. Yang ketiga, mama ngacukan ade. Ade diacukan ku mama. Ngacukan itu memakaikan baju ya. Yang keempat, teteh keur ngahaneutkeun sangu. Sangu itu nasi. Sangu keur dihaneutkeun ku teteh. Nu kalima, mobil ngageleng oray. Nah, mobil ini jejer atau subjek karena tidak harus nama orang ya, benda juga bisa. Kalimah pasifna oray digeleng ku mobil. Nah, ini contoh-contohnya semoga kalian lebih paham ya. Mari berlatih. Soal nomor hiji. Titenan gambar. Jurus pencaksilat dumasar kana gambar nyaeta A. Kuda-kuda, B. Tangkisan, C. Tunggal, D. Siap. Jawabanna tangkisan. Soal nomor 2. Anu rek pencate pasang heula. A. Kendang, B. Goong, C. Kuda-kuda, D. Bendok. Jawabanna kuda-kuda. Soal nomor 3. Mida rek penca. Saged make calana. Saged di sini siap-siap memakai celana. Jadi mida ini akan penca. Nah, harus siap-siap pakai celana apa untuk penca silat ya? A. Panjang, B. Pangsi, C. Pondok, D. Lepis. Jawabannya B. Pangsi. Soal nomor 4. Di handap ieu kecap-kecap nu ngandung rarangken tukang ing. Iwal kecuali berarti pilih yang salah jawabannya. A. Mungguhing, B. Kersaning, C. Awaking, D. Bakating. Jawabannya B. Soal nomor 5. Di handap ieu kalimah aktif iwal berarti kecuali. Ini jawabannya D karena yang D tidak bisa kita buat kalimah pasifnya. Soal nomor genep, ieu dihandap nu lain kalimah pasif nyaeta jawabanna C. Sabab teu aya nu jadi objekna. Han aya jejer caritaan jeung katerangana. Jadi jawabanna C. Soal nomor 7, kalimah pasif teteh keur ngahaneutkeun sangu nyaeta jawabanna C. Jadi sangu keur dihaneutkeun ku teteh. Soal nomor 8, titik-titik ku puyeng maici ngagubrag. Kecap nu merenah keur ngeusian titik-titik eta kalimah nyaeta jawabanna B. Bakating. Soal nomor 8, ieu dihandap nu lain budaya Sunda nyaeta jawabanna D. Tari lilin. Itu karena tari lilin adalah sebuah tarian tradisional yang berasal dari Sumatera Barat, bukan budaya Sunda. Nomor 10 kasenian angklung teh dijieuna tina. Jawabanna B. Awi atau dalam bahasa Indonesia adalah bambu. Terima kasih, sampai berjumpa lagi. Sampurasun.